Desa Banua Halat, Kabupaten Tapin, Kalimantan Selatan, kembali semarak dengan tradisi religius sekaligus budaya nang sudah menjadi ikon banua, yaitu Baayun Maulid. Ribuan warga dari berbagai daerah tumpah ruah mengikuti prosesi pada baisukan Sabtu 6 September 2025, bertepatan dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Desa Banua Halat, Kabupaten Tapin, Kalimantan Selatan kembali semarak dengan tradisi religius sekaligus budaya nang sudah menjadi ikon banua, Baayun Maulid. Ribuan warga dari berbagai daerah tumpah ruah mengikuti prosesi baisukan Sabtu 6 September 2025, bertepatan dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejak baisukan, suasana desa dipenuhi lantunan selawat wan denting rebana. Di halaman masjid wan jalanan utama, deretan ayunan nang dihias janur kuning, kain warna-warni, serta aneka pernak-pernik bergerak pelan diayun bubuhan peserta. Anak-anak hingga orang dewasa duduk di dalamnya diiringi doa-doa penuh harapan wan rasa syukur. Tradisi turun-temurun nang digelar saban bulan Rabiul Awal ini memiliki makna mendalam. Bagi warga, Baayun Maulid kada sekedar ritual, melainkan ungkapan syukur sekaligus doa memohon syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar anak-anak wan keturunan menjadi generasi nang berakhlak mulia. Banyak pula peserta nang datang dengan nazar, termasuk memohon kesembuhan dari penyakit. Hesti Kamariah, salah seorang peserta dari Kecamatan Binuang, waitakoni Prima TV, memadahakan anaknya diikutkan Baayun Maulid agar tumbuh sehat wan selalu dalam berkah Nabi. Dari Desa Tungkop, Kecamatan Binuang. Ini sudah tiap tahun kah mengikuti tradisi Baayun ini? Tiap tahun. Mulai dari? Mulai dari ulun Baayun, hanyar anak pulang. Kenapa nih jadi mengikuti tradisi ini? Hajat, hajat anak Baayun. Oke. Hajat melahirkan, selamatan. Biar selamat. Selamat, Baayun. Harapannya nih apa? Mudahan panjang umur, sehat badan, banyak rezeki, dan tiap tahun makin banyak yang Baayun. Tradisi ini kada hanya menarik warga lokal, Hajana, pengunjung asal Banjarmasin, mengaku selalu hadir saban tahun karena ingin terus menjaga warisan budaya banua. Ini mengikuti ini baru pertama kah atau sudah? Sudah beberapa kali setiap tahun. Sudah berapa kali? Kenapa nih jadi mengikuti Baayun Maulid? Ya, berhubung mengambil di bulan Maulid, kita kan ada hajat jua gitu, nah, jadi sekalian melihat Baayun. Harapannya apa nih? Harapannya supaya Dan masyarakat menukar larang harganya. Ya, supaya Parkir pulang berapa harganya? Ya, kabul, hajat-hajat kabul. Panas, ya. Menurut Wakil Ketua Panitia, Ahmad Suryansah memadahakan, tahun ini jumlah peserta mencapai 3.160 urang, terdiri dari kekanakan hingga dewasa. Peserta nang anum baumur 20 hari, sedangkan nang tuha 96 tahun. Pesertanya ada nang datang matan Tangerang, Banten, wan beberapa daerah lain di Indonesia. Nah, jadi jumlah peserta nang pada hari ini itu ulun pantau pada pagi tadi itu sebanyak 3.160 peserta. Yang paling Yang di antaranya itu yang paling tua dulu lah, yang paling tua itu artinya atas nama Mas apa, Arpah dari Desa Bahari, Banua Halat Kiri. Berapa umur sidin? Nah, umur sidin 96 tahun. Ya. Nah, oleh karena dantu ada jua nang anum. Yang paling anum itu umur 20 hari tadi ulun pantau, Siti Aisyah dari Banua Hanyar, Banua Hanyar, Kecamatan Tapin Utara jua. Nah, ada nang paling jauh pulang. Nang paling jauh ulun tadi Pak Pemuji ngaran sidin, cuma Dari mana, Pak? Ulun lupa nah, yaitu dari Tangerang, Banten. Nah, artinya mungkin artinya tuh menyebar luas. Maginnya artinya proses kegiatan kayak ini, artinya kegiatan tahunan kita ini nah, artinya tuh magin orang ada di sini melaksanakan, orang mengikut jua, melaksanakan jua di masjid-masjid lain, di kabupaten lain. Ayo kayak Kandangan semalam orang kada pernah, baik ke Nagara, berjalan pada kawan, kayak melaksanakan jua aja. Nah, alhamdulillah artinya bertambah pada intinya pada hari itu bertambah. Jadi harapannya apa nih, Pak? Jadi harapannya ke depannya tuh kita tetap kita ke syiar ini kita tetap laksanakan dengan artinya tuh apa yang dari ini kita dapat memetik intisarinya atau hikmahnya ke depannya bagaimana cara supaya lebih meningkat, lebih meriah, lebih pulang bermakna. Karena ini kita lebih bermakna dari udah tahun-tahun tadi. Sebelumnya kita ada pernah melaksanakan kegiatan ini kan ada lomba. Nah, artinya kenyamanan, artinya kenyamanan buat peserta Baayun, boleh kita di jalan-jalan, ini ada tempat. Ribuan warga nang hadir menyaksikan prosesi ini semakin menegaskan posisi Baayun Maulid sebagai ikon budaya religius banua. Walaupun sawat diguyur gerimis, suasana tetap meriah wan khidmat. Setiap ayunan nang bergerak kada hanya menyimpan doa, tetapi jua menggambarkan kuatnya ikatan spiritual wan budaya warga Tapin dengan warisan leluhur nang terus lestari.